Таханлерчу дийнахь дуккха а бу нах, масала, селхана АллахӀ Дела воцчун кхечун кхеле вахара, и хьарам ду, дин чуьра араволуш ду олий, юханехьа хӀинца и мегаш ду бохуш нах бу. Иштта кхидӀа а, тӀаккха селхана ширк динарг мушрик ву олий, юханехьа таханна иштта ца хилла и бохуш нах бу. Аьлчи, хӀора шарахь уггар лахара шайн и кхетам хуьйцуш, дехьара сехьа волуш, сехьара дехьа волуш. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Аьлчи и ду йо меттехь, ولا تلون في أمر الله. АллахӀан хьокъехь, АллахӀан гӀуллакх тӀехь хийца ма лойла хьо. Хьанал дерг хьарам деш, хьарам дерг хьанал деш. КхидӀа хьадуьйцу: عن عمير بن هانئ أن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما خطبهم فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Цо ша хутӀба дечу хенахь элира, Элчано олуш хезира шена аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم خلاف من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي أمر الله تعالى على ذلك. Шен умматехь цхьа уммат хир ма ду, аьлчи цхьа тоба хир ма ю, уьш дӀахӀиттина хир бу АллахӀан дош, цуьнан омра кхочушдеш, царна дуьхьало ечара, царна дан цхьаллиг цхьа зе хир дац. Таханлерчу дийнахь ахь АллахӀ цхьаъ вар хьо дӀахӀотта а дийца, и цхьаъ вар тӀехь чекх а вала хьо. Хьуна дуьхьал бевлла бу хьуна нах а, бакъдерг аьлча, амма хьуна дан цара цхьаллиг цхьа зе хир дац хьуна. Ахь и бакъдерг дӀаалар тӀехь, бакъдерг леладар тӀехь, бакъдерг дӀахӀоттадар тӀехь къахьега, хьан кхидӀа бала хила безаш бац. Дала шена и бакъдерг шена луучунна хозуьйтур ду я хозуьйтур дац, гойтур ду я гойтур дац, я леладойтур ду, я леладойтур дац. Хьоьга и Дала хоттур дац. Ахь дӀа хӀунда ца хӀоттийрий, нах дин чу хӀунда ца балабирий, я бусалба пачхьалкх хӀунда ца хӀоттийрий бохуш. АллахӀ Дала хьоьга хоттун дерг хӀун ду аьлча, ахь хӀун дира шен дин хьокъехь? Ахь хӀун дира? Тавхьид дӀадовзийтирий ахь? Бакъдерг дӀадовзийтирий ахь аьлла. ХӀунда аьлча, масала, вайна ма-хаъара, и цхьа стаг хилла цхьана юьртахь Ӏелам стаг, Дала и юрт хӀаллакъян маликаш дахийтина, юханехьа цигахь цхьа стаг ву аьлла, хьаладаьхкина-кх уьш. Дала аьлла, Ӏелам стаг ву аьлла, Ӏибадат деш. Дала аьлла-кх, цунна тӀера дӀадуьйлало, цӀаьллиг цӀа шен дуьхьа оьгӀаз ца вахара аьлла. Аьлча Ӏелам нах бу вайн дуккха а, Ӏилма долуша, жайнаш а доьшуш, шайн чохь Ӏаьрша, амма шайн гушшехь ширк ширк ма де ца олу цара, керстанал керстанал ма де ца олу цара. Иштта нах кхетар баций бохуша, муххале а шаьш жим-жим буьйлуш цу ширкий, керстаналлий дечарна юкъахь эбелла Ӏаш хуьлу уьш. Ша царах цхьаъ а хуьлий, дагца вацахь дегӀаца, ткъа юханехьа тӀаьххьара дагца а хуьлу иза. Иза АллахӀана везаш стаг вац, цундела АллахӀ Дала хӀун аьлла, цунна тӀера дӀадоладе, шен дуьхьа цӀаьллиг цӀа оьгӀаз ца ваханера аьлла. Цундела кхерам, Ӏелам стаге хьал чӀогӀа кхерамаллехь ду, я чӀогӀа дозаллехь ду. Ӏелам стаг бакъдерг дӀа а дуьйцуш, и лела а деш, цу тӀехь чекхволуш валахь, иза уггар лакхара тӀегӀан тӀехь шахӀид ду, пайхамаршца хьалагӀоттур ву, Фирдовс ялсаман чохь хир а ву. Амма нагахь санна и бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш Ӏаш валахь, уггар хьалха жоьжахати чу гӀон верг ву иза эхарт дийнахь. Цундела Ӏелам стаге хьал я уггар лакхара ду, я уггар лахара ду. Цундела шегахь долуш долу Ӏилма и охьадуьллийла хӀорамма, шегахь дерг. Цундела вайн тӀехь дерг хӀун ду аьлча, кхидӀа бала а боцуша, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат схьа а лаьцна, цу тӀехь дӀадоьлху вай. Цуьнца Ӏамал йо вай, и нахана дӀа а довзуьйту вай, дугӀу ца воьржу вай, дугӀу ца хьийза вай, вуха ца хьийза хьо. Хьайн АллахӀ Дала тӀедиллинарг, и бакъдерг хьайна хиъна долу, цуьнца Ӏамал еш, и нахана дӀадовзийтахь. Дала и шена луучунна хозуьйтур ду, Дала и шена луучуьнга леладойтур ду. КхидӀа хьан бала хила безаш бац, и цхьамма тӀелоцур дуй, даций, къобалдийр дуй, даций, хьуна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар ду. АллахӀ Дала элчане ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن عليك إلا البلاغ». Хьуна тӀехь дерг дӀаалар ду, хьо вела. «لست عليهم بمصيطر», боху Дала. Хьуна тӀехь дац нахе ийман диллийтар. Цундела Дала кхечанхьа боху: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Хьайна везарг хьоьга нис ца ло хьуна боху, хӀунда аьлча шена везарг нисваллуш цуьнга хиллехьара, уггар хьалха цо нисвина мила хир вара? Цо нисвина дера хир вара шен деваша ша лелийна волу жималлехь дуьйна. Амма иза жоьжахате вахана гуттаренна хин йолу, цкъа а цу чуьра ара а вер воцуш, хӀунда аьлча АллахӀан кхел хилла-кх иштта. Амма и элчан карахь ца хилар гучу а долу вайна, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу ХӀурайрера ду кхидӀа, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «الإسلام بدأ غريبا». Ислам дин диъна цхьа керла хӀума долуш санна. Керла хӀума долуш санна. Цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь уьш цецбевлла, цо хӀун дуьйцу аьлла. Таханлерчу дийнахь а буьйлу иштта цец. Ахьа АллахӀ Дела воцчун кхайкха мегаш дац шуна. Дика нахе кхайкха мегаш дац шуна. Эвлаяашка, устазашка кхайкха мегаш дац шуна аьлча, хьо устазашна, эвлаяашна луьйш ву олу. Вац со царна луьйш, ас уьш вон нах бара а ца боху. ТӀаккха со царна луьйш вац, ас хӀун вон боху царна? ХӀун вон ду аьлла? Зуламхой бу аьлла? Де ца боху, амма цаьргахь ницкъ бац боху хьуна гӀо дан, хьуна орцах бовла. Мегаш дац боху, кхин хӀумма бохий? Ца боху, и вон хӀума ду. Дац дера? Ахь ца боху, уьш бохкабелла хиллера. ХӀунда аьлча хьуна уьш бевзаш бац, ахь муха эр ду стегегахь вон хӀума, стегахь вон хӀума хьайна вевзаш воцуш волу? Цхьа хӀума хаьа суна, масала, хьажех лаьцна. Иза керста наха гӀазкхаша хьа а лаьцна, Калуге дӀа а вигна, цигахь набахти чу воьллина цара иза, цигахь яам ца луш, мацаллина вийна, и-м хаьа вайна. Амма хьажех ала цхьаьллиг цхьа вон хӀума вайна ца хаьа, билгал даьккхина, хӀара дара аьлла, хӀара вон хӀума дина цо, хӀара зулам дина аьлла, вайна ца хаьа. Вай цундела баха а ца боху, хьажи вон стаг хилла, хьажи я Ӏовда хилла, я тӀатӀа хилла, я кхин хилла, вайна хӀунда аьлча билггал къегина хьан гуш даьккхина, цо хӀара зулам дина, хӀара вон дина аьлла, вайгахь дац. Ткъа вай эр а дац вайна хуург доцург. АллахӀана хаьа хьан хӀун лелийна, хьан хӀун дина. Амма вайна баккъал къегина хууш дерг хӀун ду? АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга деха мегаш ца хилар. АллахӀ Дела воцчунна кхечунна тӀетовжа мегаш ца хилар. АллахӀ Дела воцчунна кхечунах кхера мегаш ца хилар. АллахӀ Дела воцчунна кхечунна хьукам лело мегаш ца хилар. Иза вайна къегина хууш ду. Цундела вай боху, хьажега ма кхайкха, Ӏовде ма кхайкха, тӀаде ма кхайкха, церан зераташка ма эхь. И мегаш дац, и ширк ду, и Делаца накъост вар ду. Низ кхайкха низ цхьана АллахӀе, деха низ цхьана АллахӀе. ТӀетовжа низ цхьана АллахӀана, я АллахӀ, лохьа суна аьлла. И боху вай, вай кхин хӀумма а ца боху. Вай цхьаьллиг цхьаьна луьйш дац, хӀара вон нах хилла иза боху. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац. Вай муха луьйр ду, вайна муьлш хилла хууш доцуш долу нахах лаьцна. Цул совнаха и нах эцу керста наха, цу гӀазкхаша хьийзийна а бу, чубоьхкина а бу, байина а бу. Уьш муха царна дуьхьал хилла бу цу керстачу нахана. Ткъа таханлерчу дийнахь аьлча цец буьйлу. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь цец муха буьйлуш бара? Цец хӀунда буьйлуш бу, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ИсмаӀил ца вевза шуна, шайн да вевза, шайн да ИбрахӀим ца вевза шуна, вевза, вай цара хьан дийцинарг ду-кх ша шуна дуьйцуш дерг ма боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дела воцчуьнга ма кхайкха аьлча, и хӀун ду цо дуьйцург боху. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء يراد боху цара. Вай тхан инзаре болу дуккха а делойх царах цхьа дела вина, амма тамашийна хӀума дуьйцуш ву ахь боху. Ахь юкъа йолу أبينا إبراهيم боху цара, шайн да ИбрахӀим ву боху цара. Ткъа ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, аьлларг ма ду цу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш дерг. И хӀун дара? Дера дара АллахӀ Дела воцчуьнга ма кхайкха. Дела воцчуьнга ма деха, я абати бохуш къамел ма дина цо. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا ма боху цо. ХӀай шен да, ма хилахь муьтӀахь шайтӀан. Дехарца эцу цӀуйшка, кхайкхарца цу цӀуйшка, тӀетовзарца цу цӀуйшна. Баккъалла и шайтӀан боху бу хьуна, ткъа шайтӀа АллахӀан мостагӀа ду хьуна, цунна Ӏеса хила боху цо. И къамел дина, тӀаккха шуна шайн дайша аьлларг дицделла-кх. Иштта, масала, муха боху Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, юха цул тӀаьхьа, цу хенахь ийман диллина хилла волу, сурат ГӀафир чохь вуьйцуш волу эцу стага. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك حتى هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Ма боху, вай, шу цец хӀунда дуьйлу боху Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша шуна виънера аьлла. Аьлча, цо ийман диллина волу стаг боху, шу цец хӀунда дуьйлу Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, виънера аьлла. Керла хӀума хӀунда ду те цо дуьйцуш дерг боху цо. Кхул хьалха Юсуф вацара шуна веана боху, эцу Мисрехь ма хиллий Юсуф, Ӏалайхиссалам. Мусаний Юсуфний юкъахь, Ӏалайхимуссалам, 400 шо ду. Хьо Мусас дуьйцург цхьа керла хӀума хӀунда ду боху цо. Шуна шайн тарих йовза ма евза, шу тарихехь Юсуф ма ву веана, шуна хууш ма ду и кхузехь хилли, цо хӀун дийцина хууш ма ду шуна. Шу цец хӀунда дуьйлу те Мусас АллахӀ аьлча? И АллахӀ бохуш дӀавахана вац Юсуф-пайхамар, цуьнан да Якъуб боху цо, Ӏалайхимуссалату вассалам. Аьлча, юха хьадиъча керла хӀума дохьуш вац, керла хӀума дохьуш. Эш дицдина долу хӀума керла доккхуш ду. Эша дицдина долу хӀума керла доккхуш ду, керла хӀума дохьуш веана вац. Муха керла хӀума шоьгахь дерг ду. ХӀунда аьлча, масала, вирдаш, тӀарикъаташ юкъа маца девлла ду хьажа? Мел хан ю хьажа церан? Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, маца веана хьажа? Элча вийна, Ӏалайхиссалату вассалам, 1400 сов шо хан ю, ткъа вирдаш юкъадевлла 200 шо бен дац. ТӀаккха керла хӀума муьлхарг хуьлу? Керла хӀума муьлхарг хуьлу? Хьоьга Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна болу некъ лелабе боху, ткъа ахьа, хӀан-хӀа, ас хӀара вирдаш, тӀарикъаташ лелор ду, ахь дуьйцург керла хӀума ду боху. Дац дера, ахь дуьйцург ду муха керла хӀума. Вирдаш, тӀарикъаташ уьш ду керла. ХӀунда аьлча аша важа суннат диц а дина хӀара бидӀаташ юкъадаьхна. Зераташ дахкар тӀехь. Муха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла? Шен каш аша ма дойла. Шен каш аша ма дойла маьждиг. Иштта «لعن الله اليهود والنصارى» ма аьлла цо. Делан неӀалт хуьлийла жуьгташна а, жӀар динехь болчарна а. «جعلوا قبور أنبيائهم مساجدا». Шаьш дина болу шайн пайхамарший, Ӏалайхимуссалату вассалам, кашнаш маьждигаш аьлла. Ткъа керла хӀума деш верг мила ву? Керла хӀума деш верг и бидӀаташ юкъадохуш верг ву. Цундела Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإسلام بدأ غريبا وسيعود كما بدأ». Ислам дин цхьа керла хӀума долуш санна диъна боху. Юха дӀа а дахана, юха керла хӀума долуш санна догӀур ду иза. Иштта да а дуй, вай а дуьззина бусалба хилла, бусалба дин лела а деш цхьана хенахь. Юха цу керстанаха бидӀаташ тӀедоьттуьйтуш, тӀедоьттуьйтуш, дохуш чуьра арадоху. ТӀаьххьалера хилла долу, масала, совет Ӏедалехь хилларг а. ХӀун хилла цу хенахь? Нах маьждигаш дӀадахар тӀехь, Ӏеламнах байар тӀехь, Ӏеламнах хьера чохь ахьар тӀехь. Аккха Къуръан деша хууш верг хьов ламаз дан ца магош. Ишколашкахь, дешаран цӀеношкахь бага хӀумаш Ӏуьттуш, хьан марха дуй бохуш, берашна, вайн дагадогӀуш ма ду иза? Цхьаллица Ӏеламстаг ца вуьтуш. ТӀаккха бусалба дин цу кепара дӀадаьлла, юха цхьа 50 шо ма даьллина, ламаз дац а хаьа, тӀаккха керстанех эскаршка оьху, хӀунда оьху? И дин чуьра араволуш хӀума ду олуш верг вийна, ваьккхина, чувоьллина, дӀахьажийна. Цхьа а висина вац. ТӀаккха цхьа ши-кхо шо ма даьллина, и олуш стаг ца хилча, диц ма ло и. Я тӀаккха царна вохкавеллачо олу, мегаш ду хьуна аьлла. Цу кепара тӀаккха юха хьо виъча, ахь керстанал ду хьуна, керстанахана эскаре вахар аьлча, цец волу. Муха ду? Сан да, тхо цигахь хила ма ду эскар юкъахь, олий, цец вуьйли. ХӀунда? Цунна ца аларе олуш верг вийна, чувоьллина. ТӀаккха и цец вуьйли цунна, керла хӀума ду-кх иза. Амма вай Ӏеламнах байъан, и дицло вайн. Вай дешна нах байъан, и дицло вайн. Кора йолчу чу тӀехь хьоьжуш, ламаз деш вуй цхьа а бохуш. Вайн дагадогӀуш ма ду, вай дайша цӀера баьхначу хенахь а цхьаъ гӀароле а хӀоттой, ламаз деш хилла цара. ГӀароле а хӀоттой, Къуръан доьшуш хилла цара. Инзаре и тептар цхьаволчун къайлаха дӀадиллина хуьлуш хилла, и мел кӀорге дӀадуьллуш хилла. Цо хӀун гойту аьлча, тӀаккха бусалба дин оццул чӀогӀа и лелош берш байина, тӀаккха нахана дицделла-кх, цу кепара дӀадаьлла. «وسيعود كما بدأ», юха хьадогӀур ду иза, амма цхьа керла хӀума долуш санна. И керла хӀума хӀунда ду хьуна аьлча, дер ду керла хӀума, нахана и дицдина дела, дуьйцуш берш байъан дела. Масала, да-нана ду, церан доьзалхо дуьнен чу ваьлла. Доьзалхо кхуьуш ву. Цунна цу дас-нанас дуьйцуш долу дешнаш керла ма ду. ХӀунда аьлча цунна хууш ма дац уьш. Ткъа ден-нанна керла дуй шаьш-м дуьйцуш долу дешнаш? Дац керла. Цаьршинна уьш хууш ду. Изза хӀума ду-кх иза. والله أعلم. «فطوبى للغرباء», тӀаккха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и иштта наха дӀа а тоьттуш, и керла, и дин юха карладоккхуш, и дуьйцуш берш цу тӀе къар ца луш, царна дика ма ду. «قالوا يا رسول الله وما الغرباء؟» ТӀаккха Элчане аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха гӀурабааш уьш муьлш бу аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «الذين يصلحون عند فساد الناس». ГӀурабааш уьш бу, нахана бакъдерг дӀаолучу хенахь, дӀанисдечу, дӀаолуш берш, дӀахӀоттош берш, къар ца луш берш, бух ца бовлуш берш, нахана тавхьид дуьйцуш берш, бакъдерг дуьйцуш берш, ислам дин дуьйцуш берш, уьш бу уьш декъала хилла аьлла. Таханлерчу дийнахь, валлахӀи, нагахь санна хьо декъала хилла ахь, хьо гӀураба хилла ахь, АллахӀ хьайна реза хилла ахьа, хьайна хууш долу бакъдерг дӀаала дезаш ду ахь хьайн чохь, лулахь, кулахь, нахе мохь тухуш. Нухь-пайхамар санна, Ӏалайхиссалату вассалам: «قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا، ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا». Хьехам бина-кх цо 900 шарахь. ХӀай шен Дела, боху Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша шен къам кхайкхира хьуна дийнахь а, буса, хьо цхьаъ варе. мохь бетташ, къайлаха, къулаха, хӀоранна тӀеоьхуш, хӀоранна чуоьхуш, пхьоьханашкахь, урамашкахь, базаршкахь, гу тӀе дӀахӀоьттина, массанхьа мохь биттина Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ахь ойла яхь, 100 шерашкахь вай-м оццул даха а ца деха, вай-м хӀинццехь лийр ду. Вай-м хӀинццехь лийр ду, 10 шарахь, 20 шарахь мел дехар ду вай, я тахана лейла вай. Иза 100 шерашкахь хьехам беш Ӏийна иза. КӀадда а ца луш. Дала тоийта аьлларца хьехам бина цо. И хьехам бар иза шен болх, некъ хилла. Цундела и деза хӀума долун дела, и сийлахь долу хӀума дела. Нагахь цундела цу Нухь-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, кхидӀа болу пайхамаршца, Ӏалайхимуссалату вассалам, хьайна гӀатта лаахь, дӀадоладе, бакъдерг дӀаала, лечкъа ма де. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ма-аллара: «إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم», ма боху Дала. Баккъалла а лечкъош берш, АллахӀ Дала доссийнарг шен жайнан чохь. Юха цуьнца боца мах а оьцуш, жима мах а оьцуш. Хуьлийла цо лечкъийнарг Таврат чохь хилларг, хуьлийла цо лечкъийнарг Инжил чохь хилларг, хуьлийла цо лечкъийнарг Къуръан чохь дерг, башхо яц иза, бакъдерг лечкъийнарша, царна хӀун ду боху Дала? Эхарт дийнахь ша цаьрца къамел дийр дац, церан кийрахь йогуш цӀе хир ю боху. Ойла яхь, тахана кийрахь цхьа хӀума кхаьлча, ца лайчи, лацало инзаре лазар хуьлу вайгахь. Чо лаза йолу. Ойла яхь, кийрахь цӀе йогу боху хӀун ду? Кийрахь дӀа а даьлча мел хала хуьлу вайна? Ша цаьрца къамел дийр дац, ша цаьрга хьожур а вац, ша царах къинхетам бийр бац, царна лазош Ӏазаб хир ду боху АллахӀ Дала. Цундела и Ӏилма лачкъадара иза чӀогӀа ирча хӀума ду, АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Иштта цунах тера хьадис кхин цхьаъ ду, гӀурабаашан дика ма ду, ялсамани хир ма ю аьлла. Ткъа муьлш бу уьш аьлча, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الذين يصلحون حين يفسد الناس». Наха бохам бечу хенахьа, и бохам дӀабоккхуш, и нисдеш берш бу уьш. ХӀун бохам бу? Уггар хьалха иза дер бу: «ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها», боху Дала. Аша бохам ма бой латтана тӀехь, иза ша тоделла хиллачул тӀаьхьа. Бохам хӀун бу латтана тӀехь беш берг? Уггар хьалха ширк ду, керстаналла ду. Цундела уггар хьалха цу ийман диллина болчу наха ширкана дуьхьал, керстаналле дуьхьал болх бо цара. Наха и ширкал, керстаналла даржочу хенахь. Хьажал, таханлерчу дийнахь даржош ду и ширкал, керстаналла юха а, и бидӀаташ чӀагӀдар тӀехь, и бидӀаташ даржадар тӀехь, тӀаккха и керстаналла, и керстанийн хьукмаш даржадар тӀехь, керста нах дӀахӀиттабар тӀехь, таханлерчу дийнахь хьажал вай махкахь дерг. Таханлерчу дийнахь хьажал вай махкахь дерг. ХӀинца керста нах, урамашка дӀа а хӀиттина, керста нах эшар лоькхуш боху. И до Уруппехь, цигахь, Америкехь, эцу агӀор лелош хилла долу хӀумаш ду уьш. ХӀинца пондар а оьций, эшарш лоькхуш боху, кхечу къомах болу Ӏаьржий, ца Ӏаьржий, оьрсий нах а вай урамашкахь, вай гӀаланашкахь. Хьажал, мел эрча даьлла. ТӀаккха хӀинца цара санна духарш лелош ду хьуна. И дӀа эрча ма даьлла иза. Ца даьлла бохуш, эрча ма даьлла ду иза. ТӀаккха элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تشبه بقوم فإنه منهم». Мила валахь цхьана къомах тасавелларг иза, тарвелларг иза царах ву боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара санна эшарш лоькху вай, цара санна тӀеюху вай, цара санна лелаш ду вай, цара санна яла йогӀуьйту. ХӀинца цара санна урамашкахь эшарш лоькхуш ду вай. Мел эрча даьлла. Юханехь вукхара уьш сайн жайнаш тӀехь тӀе а йогӀуш, царна куьйгаш детташ, аьлча марзло. Тахана хьуна тамашийна хеташ верг кхана юханехь, хӀа, и дара иза, мегаш хуьлу цунна иза. Мегаш хуьлу цунна иза. Эрчо яьлла, хӀара гӀуллакх иштта дӀадодахь, валлахӀи, баккъалла а вайх гӀазкхий хилла тӀаьххьара до татараш санна, оьрсийн цӀераш тохкуш Ӏийр ма ду вай. Ӏийса, Муса, Ахьмад, Мухьаммад бохуш йолу цӀераш дӀа а яьхна. Вай я баккъалла а оьрсийн цӀераш тӀе а тохкуш, эс тӀедоьлхуш ду шуна. Селхана вайна тамашийна хетарг тахана тамашийна ца хеташ. Селхана вай дешаш хилла доцург тахана вай даша а дешаш. Селхана вай гича Ӏеттавар долуш долу хӀума тахана лела а деш, вай чухьа а кхочуш Ӏаш ду вай. Цундела и хӀумаш Ӏаддита, и керстанехах тар ма ло. И эршо бен хир дац шуна, и керстанехан неӀ иза даиман жоьжахатин неӀ бу. Иштта Абу ХӀурайрегара кхидӀа хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «تراءى الناس الهلال ذات ليلة قالوا: ما أحسنه، ما أبينه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنتم إذا كنتم من دينكم في مثل القمر ليلة البدر لا يبصره منكم إلا البصير». Таханлерчу дийнахьа и бакъдерг, и буц санна, къегина болу буц санна хьакхетта ду вайна, амма хьан-хьанна гуш бац-кх и бутт. Масала, чохь Ӏачунна гуш бац, хьала ца хьаьжча и ца го. Цундела цу бакъдолчунна тӀе а хьажа веза, цу бакъдолчуьнга ладогӀа а деза, амма цунна тӀе ца хьожу, ла ца дугӀу, ша АллахӀ Дала ла ца дугӀуьйтуш, хьажа ца хьажуьйтуш. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.